Lau, tabörögö khöda kebaktian, manunö ita. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Curahkan. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mukjizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mukjizat terjadi sekarang ini. Curahkan seluruh temanku. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mukjizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mukjizat terjadi sekarang ini. Haleluya. Haleluya, Yesus. Mangandrö ga mangalulu tanö fönau So'aya. Ma'andrö sibai saohagölö wa'e ba dödöu ba fa'omasi. Oi ötolo ndra'aga, zamösana ndra'aga. Oi ö'abolö ndra'aga, ö'owua-wua dödöma, omuso dödöma, öfarugi gö'ö khöma nomo ba zi ma'ökhö andre. Hiza So'aya, faduhu dödöma börö wa'omasi ndra'o, tebai masulöni. Andrö ya'e wanunöma fangandröma ma'ohe tanö fönau, me da'ö zumane somasi ba khöma. Ba zi ma'ökhö andre So'aya omasi ndra'aga, mafondrondrongo daroma li-Mö. Ba faduhu dödöma na moroi ba wa'abölöma, lö mofozu ba lö molua-lua. Ya'aga gotaluama ba zi ma'ökhö andre So'aya. Be khöma dödö fa'atua-tua, ba tödö fanema'ö taroma li-Mö. Ena'ö tola ma'obini ba ma'erönusi ba wa'aurima zamösana ndra'aga, si tobali fangazökhi dödöma, fangafao dödöma zamösana ndra'aga. Ba hiza So'aya Yesu Keriso, heŵa'ae lö oya ndra'aga föna. Ba ufabu'u ba daroma li-Mö ba gotalua sedora datö so ndra'ugö khöma. So ndra'ugö khöma iada'e So'aya, he lö oya ndra'aga. Be'e khöma dödö fanema'ö taroma li-Mö, ba tödö sohau-hau. Ena'ö ha sambawa ndra'aga ba khöu, ba ena'ö ha ya'ugö tebaloma. Taroma li-Mö ba zi ma'ökhö andre So'aya, sama'ema enoni-Mö. Be wa'abölö fa'atua-tua soroi Geheha Ni'amoni'ö. Ena'ö mozaewe daroma li-Mö khöma ya'aga si no banua. Ena'ö te'a'azökhi ndra'aga soroi wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Haleluya, Yesu, haleluya. Ba si manö ma'ohe tanö fönau göi So'aya Yesu Keriso. Fefu wa'abölö zatana, fefu wa'abölö gafökha, sedöna mogagu fa'aurima ba we'asoma fönau, sedöna mamawökaisi tödöma So'aya. Ma'osara dödöma ba döi Yesu ma'andrö, ofanö Satana, ofanö afökha, etau ba wa'aurima, ba etau ba nahia andre. Haleluya, Yesu. Somuso tödö ba sowua-wua tödö ndra'aga me barö lakhömi-Mö, me barö Geheha Ni'amoni'ö so ndra'aga, ba omuso dödöma So'aya. Da mata'ugö ba danga iada'e So'aya, ba ma'ala lu'uma moroi ba wa'abölö daroma li-Mö moroi ba Geheha Ni'amoni'ö. Ba döi-Mö ma'andrö Ama, ba ba döi Nono Yesu Keriso. Saohagölö Ama, haleluya, saohagölö. Yaduhu. Izofu. Basuka. La, talau manunö numero 147. No sa inötö mangawuli Yesu. Inötö mangawuli. Ni'omasi'ö Yesu, haleluya. Tafuli tafazaŵa dödöda zui nomero 125, tafuli tanusi khöda da'e, Nomo Tödö Gadaya Nowi. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli talu manö zui, nomero 123, ba nomo Lowalangida. Tazaŵa dödöda tafatö si mane nitanö ba zinga nidanö. Fasongo Yesu, haleluya. Tafuli ita, ba za'u nödö tafatö, ea nitemagu. Tasuno Yesu, haleluya. Laba zi lö ara tö sa'ae, tarongo daroma li Lowalangi khö genoni ba nahia dania. Ba da takaoni afamasinunö, fama'anöda iada'e, iada'a me ulidanö tewu'a. andre So'aya. Menghadapi kegoncangan, lö ma'ila hadia ia zi falukha ya'aga. Lö ma'ila hadia zalua dania, zalua mahemolu So'aya ba zi dua bongi dan seterusnya. Fahaö ndra'aga ba ma'anö, gofu hadia ia zi falukha ya'aga, tantangan, masalah nihadapi. Biarlah kami bisa tetap kuat, tetap bertahan dalam panggilan, tetap kuat, tetap bisa berkobar-kobar setia sampai garis akhir hidup kami. Tolong kami semua, be wa'abölö ba khöma So'aya, terutama menghadapi ujian-ujian, biarlah tangan kasih setia Tuhan yang selalu dilimpahkan bagi kami untuk menolong kami semua. Gembalakan kami semuanya, Tuhan. Mohon belas kasih-Mu. Masih gama fudodongo taroma li-Mu ba zi lala tögö, bokai dödöma, fangera-ngerama, urapi Tuhan, sehingga kami bisa mendengar firman dengan baik, dengan benar, dan seluruh juga sidang jemaat-Mu, baik anak-anak juga Tuhan, sekalipun mungkin masih kecil, biarlah Tuhan menolong semuanya, berikan roh ketenangan dan roh takut akan Tuhan, berikan roh, haleluya, haleluya, taat dengar-dengaran, sehingga semuanya bisa mendengar firman-Mu dengan baik, bisa mengerti, yakin, percaya, dan bisa mempraktekkan firman-Mu Tuhan. Baik juga yang mendengar lewat telepon, Engkau jamah juga semua hati, semua bisa menyembah Engkau saat sore ini Tuhan. Fefu wa'abölö gafökha, wa'abölö sugömi-gömi sogadu ya'aga ba ginötö pemberitaan firman. Kami usir, kami tolak dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Tuhan tolong, Tuhan gembalakan kami. Terima kasih Tuhan. Gereja lain, persekutuan lain yang bersamaan kami ibadah, Tuhan tolong satukan dalam pengajaran yang benar. Dalam nama Yesus kami mendengar firman. Haleluya. Amin. Silakan duduk ya, Mari talifusö. Puji nama Tuhan, saat ini kita bisa kembali berkumpul untuk mendengarkan firman Tuhan. Masih diberi kesempatan berdoa. Masih diberi kesempatan untuk mendengarkan firman Tuhan. Dalam Tabernakel, kita sudah sampai pada pintu tirai. Pintu tirai itu tentang perobekan daging dalam Tabernakel. Pintu tirai berbicara tentang perobekan daging, ba'asika wa'ösi. Itu kehidupan-kehidupan yang taat. Taat. Dagingnya tidak bersuara lagi. Ya, tidak bersuara lagi, artinya tinggal yang rohani, ya, daging tidak kelihatan lagi, semua diubah. Semua dibaharui, diangkat, dari Jawa sampai masuk ke dalam surga. Diangkat. Kita juga merindukan, kita juga merindukan untuk bisa diangkat. Ya, bukan hanya diangkat secara jasmani, tapi rohani. Nah, kita percaya, na me gara-gara rohani diangkat, ada pengangkatan, so peningkatan, tu ese rohani andre, jasmani pasti meningkat. Tapi na me gara-gara rohani alö, tenga itugu tedou, tenga itugu to ese, ibadahnya semakin berkurang. Nah, itu rohaninya sudah mulai turun. Mulai alö rohaninya, ibadahnya berkurang, doanya berkurang, abu fangandrö, pelayanan juga berkurang. Nah, itu rohaninya menurun. Nah, itu rohaninya sudah menurun. Dan jasmani kita ini pasti akan turun. Nah, secara jasmani turun. Nah, tapi kalau rohani meningkat, rohani meningkat, jasmani kita ini pasti akan to ese manö. Semakin bertambah meningkat. Haleluya. Semoga kita bisa mengerti. Kita merindukan jemaat di tempat ini bisa bertumbuh secara kuantitas, secara jumlah, secara fa'atu. Kita berdoa biar jemaat, jumlah jemaat bertambah, baik lewat fa'atubu, ndraono ba jemaat bisa bertambah, baik juga lewat dimenangkan, dijaring, ya, dijaring, dimenangkan. Sidang jemaat bersaksi. Nah, itu secara kuantitas, secara jumlah fa'atu. Nah, tapi böi ha arörö ba wa'atu. Memang jumlah bawa banyak, ditangkap banyak. Itu penginjilan, susu, dimenangkan banyak, ohe wa khö Yesu. Harus juga dimenangkan secara kualitas. Jadi bukan hanya kuantitas, tenga ha fa'atu rame, rame, rame. Ayo kita bersaksi, bawa jiwa-jiwa. So nasa zi lö ibadah, ayo ibadah. So zi lö mubaptis, ayo lahir baru, terima Yesus, percaya, bertobat. Nah, falalini gera-era labayang idanö, tupu si bohong, bersaksi. Masih banyak di luar sana, nasa oya manö, arörö ba halöŵö, bersaksi kepada Tuhan. Ayo ibadah. Nah, bersaksi, mamaduhu'ö sidang jemaat. Bawa di hadapan Tuhan, ajak ibadah. Nah, ajak untuk ibadah. Tapi jangan hanya secara kuantitas. Böi ha ba jumlah. Harus ada kualitas. Kualitas artinya mutu. Nah, kualitas artinya mutu. Nah, kualitas itu ya artinya kualitas mutunya bagus. Nah, baga. Tenga göi dania ba wa'oya, tapi lagi bakha ösi kosong semua. Harus juga ada mutunya, kualitasnya baik. Nah, ini diangkat, diangkat. Nah, sudah kita dengar ada dua golongan yang akan diangkat. So dua golongan nifazaŵa na mangawuli Yesu kedua kali. Yang pertama niha si no mate, lasusugi maoso. Kedua niha si masih auri, labohoni maoso. Nah, salah satunya ini golongan yang pertama, orang yang sudah mati. Wahyu pasal yang ke-20, Fama'ele'ö 20 ayat 6. Niha si no mate, ini golongan yang pertama, ini kita pelajari. Golongan si oföna andre niha si no mate, maoso, diangkat, manahae. Sudah mati tapi diangkat. Nah, manahae mi ba zorugo, diangkat ke surga. Di dalam Wahyu pasal yang ke-20, Fama'ele'ö 20, kita baca ayat 6. 20 ayat yang ke-6 imane, "Urongo ba hulö li zato," baca 20 ngawua zi 6, maafkan. "Ya'ahowu, ba no ni'amoni'ö zogamö femaoso si föföna." Ini kebangkitan pertama. Ya, berbahagia yang ikut dalam kebangkitan, maoso si föföna. Kemudian, tebai ilaŵa da'ö wa'amate si samuza andrö. Ini kematian, wa'amate tebai itaha. Ere ira khö Lowalangi imam, pelayan, ba khö Keriso, salaŵa ira awönia hönö fakhe wa'ara. Sudah kita dengar 1000 tahun, 1000 fakhe itu kerajaan 1000 tahun damai. Ini 1000 tahun, 1000 fakhe wa'ara itu kerajaan 1000 tahun. Rajo ira, imam dan raja. Ba zura Wama'ele'ö 1, Wahyu 1, 5 dan 6 itu imam dan raja 1000 tahun. Nah, itu di Firdaus. Kerajaan damai, kerajaan 1000 tahun damai atau Firdaus. Nah, Paradeiso. Itu aman tenang. Itu aman tenang. Ya, ya'ahowu zi maoso, ya, si maoso, femaoso si föföna. Börö so femaoso kedua dania. Nah, femaoso kedua, dania femaoso kedua, ba da'a ya dua femaoso kedua. Di sini. Nah, femaoso si pertama ba da'a. Nah, femaoso si pertama ba da'a ba ginötö mangawuli Yesu kedua kali. Yesus datang kedua kali, ada kebangkitan pertama, maoso pertama. Tapi ha si mate ba khö Zo'aya, ini kebangkitan pertama. Kebangkitan satu. Femaoso si föföna. Awai zi 1000 fakhe, awena dania so femaoso kedua. Lahuku gafökha, lamaoso göi zi no mate, menerima penghukuman. Nah, sudah kita dengar ya, ada pedang penyucian, ada pedang penghukuman. Semoga bisa mengerti. Ini yang bangkit, bangkit pertama, 1000 tahun damai. Syarat untuk dibangkitkan. Syarat untuk maoso. Apa persyaratannya agar bisa bangkit? Ena'ö tola maoso. Namanya kan sudah mati. No mate om, no lako'o. Mungkin sudah berapa tahun, hauga wulu fakhe sudah mati. Hewisa tola maoso. Kita juga tidak tahu. Nah, ya'ita andre hadia itehegö dania So'aya mate, fatua lö mangawuli ia, kita tidak tahu. Atau mungkin mangawuli ia kita masih hidup, masih abölö, kita tidak tahu. Itu urusan Tuhan. Itu urusan Tuhan. Me manofu dania nifahaö ni'omasi'ö khö Yesu ba zura Yohane 12, imane, "Hewisa dania niha andre wa'amatenia ba?" Imane, "Tenga urusau da'ö. Hewisa wa'amatenia, hewisa wa'aurinia, tenga urusau da'ö, urusamö wöi o'ö ndra'odo." Nah, kita tidak tahu. Nah, kalau seandainya kita mati, nah, seandainya mate ita, kadang ha ba da'ö abu dödö niha mate ia hanya zoko'o. Hanya itu, apa itu ni era-erania. Mate dania hanya zoko'o. Na mate pasti lako'o. Jangan takut. Manu-manu lako'o bisa. Apalagi manusia, lö dania no mate la biar ko labe manö ba, itu tuh, labe manö ba niwali. Atau mungkin lafazömba burafe no mate. Nggak ada. Tapi seringkali manusia, nah, seringkali manusia takut. Karena dania zoko'o da'a, no mate. Hanya itu, awai. Tapi lö i'erere, na no mate dania, hewisa maoso ndra'o ma lö. Fao ndra'o ba wemaoso si föföna, ada berbahagia. Ya'ahowu zi maoso si föföna. Haleluya. Nah, bahagia, fao ba khö Yesu. Bangkit pertama. Syarat kebangkitan. Hadia persyaratannya ena'ö tola bangkit, ena'ö tola maoso? Fama'ele'ö 14 ayat 13. Wahyu 14. Ini syaratnya ena'ö tola maoso. Nah, Fama'ele'ö 14, Wahyu 14 ayat yang ketiga, Wahyu 14 ayat yang ke-13, imane, "Urongo li moroi ba mbanua si yaŵa, imane, 'Sura, ya'ahowu zi no mate.'" Nah, jadi berbahagia si no mate gida. Ya'ahowu zi no mate, si mate ba khö Zo'aya. Ya'ahowu zi no mate, si mate ba khö Zo'aya. Ini yang berbahagia. Da'a zi fao ba wemaoso si pertama mege no. Si mate ba khö Zo'aya. Da'ö zohahau tödö. Berarti si lö mate ba khö Zo'aya, lö ohahau dödö. Ha si mate ba khö Zo'aya. Ya'ahowu bahagia. Zi mate ba khö Zo'aya. I'otarai da'e. Sindruhu iŵa'ö Eheha, ena'ö molombase ira. Me no aefa wa'erege dödöra andrö, i'o'ö sa ira mbuabuara. Nah, ena'ö so molombase aefa wa'erege dödö. Jadi ba gulidanö da'a kan mokoli, mokoli. So dania banuada sa, itu surga. Ba gulidanö da'a mokoli. Ya, mokoli, artinya sokoli kan mofanö, mohalöŵö. Oh ya, kesibukan. Na mate, itu adalah wa mate, na ya wolombase gasa-gasa. Molombase. Na mangawuli Yesu dania, ba da'ö sa'ae perjalanan terakhir. Haleluya. Tola mengerti? Bisa ya? Nah, semoga kita bisa mengerti. Nah, ini ya syaratnya. Bagaimana? Ada persyaratannya afu tola maoso. Kalau Tuhan izinkan itehegö mate ita so'ae dania. Bagaimana? Ya. Böi abu dödöda ha, na mate dania dodo deh, bagaimana? Nah, nggak usah takut. Yang penting syaratnya di sini satu, mati di dalam Tuhan. Mate ba khö Zo'aya. Itu syaratnya dibangkitkan. Syaratnya ena'ö tola maoso ita. Moli dorofe dania. Fao ndra'odo. Syaratnya apa diangkat? Mati di dalam Tuhan. Mati di dalam Tuhan. Mate ba khö Zo'aya. Tenga sembarangan mate. Mate bakha ba horö. Mate ba walele-lelesa. Mate ba wemabu. Mate ba wanagu. Ya, sudah ada dosa, lah terus bagaimana nanti? Tidak bangkit. Tapi na mate ba khö Zo'aya, iŵa'ö mege ba zura Wama'ele'ö si 20 mege imane, tebai itaha ia fa'amate si samuza da'ö. Na so wemaoso si föföna, tebai itaha ia fa'amate si samuza. Fa'amate si samuza, fa'amate boto. Haleluya. Ha. Dua kali wa'amate, dua kali wemaoso dania. Mate si oföna, mate boto andre. Lako'o, obou, mungkin ya sudah kembali tabu. Itu mate pertama. Mate kedua, kematian kedua, nah, itu neraka. Kematian kedua, narako. Femaoso si föföna, mangawuli Yesu pertama, kedua kali. Femaoso kedua, femaoso untuk lahukum. Jadi fa'amate si samuza, fa'amate boto andre. Tebai iba'a ia, na maoso dania, moli dorofe, maoso, tebai iba'a. Sekalipun mungkin no obou, no ara, mungkin berapa tahun, no 20 fakhe no mate. Tebai iba'a. Moli dorofe dania, si no mate pun, maoso, tobali bohou mangawuli. Haleluya. Nah, ini pengangkatan. So wemaoso. Jemaat juga begitu. Secara jasmani mungkin sudah mati. Halöŵö mati, usaha mati, urifö mate. Jangan-jangan toh mate gisa ia de So'aya dolo. Awai sa'ae. Lö harapan. Lajagu andre sa'ae awai mate sa'ae. Usahagu andre mate. Ironogu andre sa'ae tebai tertolong. Lö mini tolo sa'ae. Lö sa'ae harapan dolo, lö no mate. Mungkin sudah busuk mate obou. Tapi na masih tola irongo daroma li sangkakala li dorofe. Na fa'amate da'ö masih ba khö Zo'aya, masih so harapan lasusugi dania. Haleluya. Semoga bisa mengerti. Jangan takut, jangan kecewa, putus asa. Prakteknya sekarang. Hewisa buabua zi mate ba khö Zo'aya. Nah, mulai dari sekarang harus ada praktek, ya'ita andre fao ita wa'amate ba khö Yesu. Prakteknya mati di dalam Tuhan. Ya'ahowu zi mate ba khö Zo'aya. Buabuania niha si mate ba khö Zo'aya. Satu, bertobat. Dalam Roma 6, 2, 4, dan 6. Roma faza 6, Roma 6 Ayat yang kedua, 4, dan 6. Roma 6, Roma 6, 2, 4, dan 6. 2, 4, dan 6. Ayat 2. Böi si manö, ya'ita si no mate ba horö, mate, mate meninggalkan dosa, itu ada pertobatan ini dibakar. Mezbah korban bakaran, na wanunu sumange, si no mate bakha ba horö, ba hana wa edöna ita auri ba khönia. Sudah mati. Daji mate ba khö Zo'aya. Mate awö Yesu, labakar, latunu. Ayat 4. No teko'o ita awönia. Ya, me no mate, lako'o wamayagö idanö andrö ba wa'amate, ena'ö hulö zi mane Keriso, si no mosusugi lakhömi Nama moroi ba ngai zi mate, si manö göi ita tatörö lala si bohou. Yesus juga sudah mati, tapi no tesusugi. Nah, si manö göi ita, Yesu mate, tesusugi maoso. Kita juga mati, tesusugi dania maoso göi. Haleluya. Mulai dari baptisan, bertobat. Ini bertobat, so wamalalini era-era, ayat 6. So wamalalini era-era, ngawalö zi önö. Aboto ba dödöda, wa no mufarahugö niha si tohöna. Ah, ini daging. Daging, ini pintu tirai perobekan daging. Wodre awa ösi. Nah, itu daging. No lako'o lafarahugö zi tohöna andrö khöda. Wa moröfa ya'ia, ena'ö tehöndrögö mboto andrö samazökhi horö, fa böi sa'ae sawuyu horö ita. Nah, ini ada pertobatan. So bua-bua wamalalini era-era. Nah, jadi nggak usah tanya. Na selama fa'aurida lö bertobat, na selama fa'aurida lö famalalini, lö berubah, ya, jangan ditanya. Begini lawa'ö, ah, so dania satu wa'ahakhö dödö. Sekarang so wa'ahakhö dödö, ihakhösi tödö, sangaku horö, tefa. Mau parah, mau hawisa, masih tola i'efa. Haleluya. Dania suatu waktu, oh, ini, ai, ahakhö dödö Lowalangi sa dania. Penghukuman. Penghukum. Nah, apa tua auri bisa bertobat? Na no mate sa'ae, na no mate ba da'a, doanya. Na no mate ba da'a, talifusö mate. Ah, ibalu-balu wanguhukunia sa'ae ba da'ö, menerima penghukuman. Lö sa'ae kesempatan mane dania. Ai, ufalalini era-eraku na no mate tu. Nggak ada. Nggak ada lagi. Selama hidup ini kesempatan bertobat. Jadi kalau tidak bertobat, lö berubah moroi ba bua-bua si tohöna, masih tetap bua-bua, da mege wa'ö, bua-bua niha si tohöna da'ö, ifuli auri ia zui. Ifuli so ia zui. Anguata si lalö-lalö da'ö. Lö tesusugi. Rohani lö tesusugi, mörö manö dödö, lö maoso-maoso, jasmani göi si mane da'ö. Jasmani. Oföna wangalui banua Lowalangi. Rohani dulu, baru yang jasmani, ibe'e nönö-nönö. Amin. Nah, na lö bertobat, ya nggak bisa ditambah. Nah, dan niha nisusugi yang akan bangkit, bertobat. Kita bagaimana? Saya juga dikoreksi. Kolose 3. Kolose 3. Kita lihat. Ini ada pembaharuan. Laröi zi tohöna sa'ae. Di dalam Kolose pasal 3. Tinggalkan manusia lama. Ya, niha si tohöna da'ö sa'ae taröi, sa'ae talifusö. Ya, lagu-lagu da si tohöna, anuata si tohöna. Sering kali masih ifuli-fuli, ya. Ditinggalkan tabiat lama, Kolose pasal 3. Ayat pertama. Mane? Ayat yang pertama. Na no maoso ami awö Keriso, no mate, no maoso, sudah bangkit, dan niha nisusugi, jadi ta'ila na no maoso ita de na lu'u. Dari sekarang. No maoso ami awö Keriso, mi'alui zi so si yaŵa, zi so Keriso, si dadao ba gambölö Lowalangi. Kolose 3 ayat 1. Alui zi so si yaŵa, cari perkara rohani. Da'a niha si no maoso. Na niha si no mörö-mörö tödö, tenga rohani ni'era-erania. Tenga ibadah ni'era-era, tenga si so si yaŵa. Tenga döi ni'aluinia nomor satu. Lö i'ohi tödönia da'ö. Sekalipun so ba dödönia. Tapi nomor dua, nomor tölu. Tuh, kita baca ayat yang kelima. Mibunu sa'ae ndroto-ndroto andrö si so ba gulidanö. Ini matikan. Ini buah-buah daging ini matikan, hadia da'ö? Fohorö. Ini ada. Ya, fohorö. Kemudian, fa'ara'iö. Ara'iö. Kemudian, hokha. Kemudian, fangisö, si lö sökhi, wa'omasi gana'a, cinta uang, famosumange adu, da'ö fefu mbörö wa tesao wönu Lowalangi, Tuhan marah. Masih so nasa fohorö, perselingkuhan. Hari-hari ini ada selingkuh, pelakor-pelakor, pengganggu laki orang, pelakor-pelakor. Nah, ada tempo hari di Gunungsitoli, atua saya, igadu si sodoma göi. Nah. Sampai iŵa'ö womonya, womo Jasli itu, womo Jasli sedang menabina. Nah, hana halö ndrongagu, hana halö ndrongagu. Nah. Ini padahal sudah tua. Nah, bagaimana ini? Sekarang di akhir zaman begitu. Ada berzina, mohorö. Nah, ini buah-buah yang lama. Berzina termasuk homo, lesbi, kawin cerai. Itu juga dosa perzinahan. Kawin cerai, mangowalu cerai. Ya, nah, me gara so ndra matua, ada laki-laki, coba kita lihat di dalam 1 Korintus ya. Saya, 1 Korintus, coba dulu. Di Matius pasal yang ke-19 ada, dan kita lihat juga dalam 1 Korintus 7 dulu, 1 Korintus 7 aja langsung. Ya, ba zura Mateo 19 göi so, itu ada tentang perceraian. Dan zura 1 Korintus, 1 Korintus 7 ayat 10. Juga berzina. Nah, 1 Korinto pasal si 7, kita baca ayat yang ke-10. 1 Korinto 7 ayat yang ke-10. Mana? Ba da'ö goroisagu ba zi so donga, tenga na ya'o zangoroi'ö, So'aya zangoroi'ö, faulo zanguma'ö, tenga faulo zanguma'ö, tapi Lowalangi zanguma'ö. Hadia wa da'ö? Böi fabali ndra alawe ba ndra matua. Ha, böi fabali. Ba na so zi no fabali, ba böi ya möi nihalö sa'ae. Na no fabali, udah cerai mungkin karena faudu-udu manö ada masalah. Ya, itu diizinkan dalam Korintus 7 daripada faudu-udu manö, lö mi'ila mangandrö, lö hao dödömi, ya sudah boleh. Tapi ha wa'abaga na misalnya faudu-udu böi cerai, ladamaikö na bisa. Haleluya. Abölö baga nai da'ö. Lebih bagus berdamai. Na memang sindruhu lö möi nidamaikö sa'ae, la apa-apa. Nah, tidak apa-apa. Tapi dengan syarat, imane, ba böi ya möi nihalö sa'ae, tenga ba ha ndra alawe da lawa'ö. Ba ndra matua göi, na ira alawe böi möi nihalö, na ira matua bisa ifuli göi mangowalu. Ha. Böi möi nihalö, ba böi göi ifuli mangowalu ini. Ya. Böi möi nihalö. Atö ifuli i'atulö'ö ia ba ndra matua. Ba ira matua göi, ba böi ia mutibo'o ndra alawe. Ya sama. Ira matua böi itibo'o ndra alawenia. Nah, demikian juga sebaliknya. Böi icerai khö ndra matua, ira alawe göi böi icerai khö ndra matua, ira matua böi icerai khö ndra alawe. Nah, seandainya mungkin terpaksa, ya sudah. Alangkah lebih bagus na tola berdamai nai da'ö zabölö baga. Tapi na börö terpaksa niŵa'ö Yesu ba zura Mateo 19, börö wa'abe'e dödömi ba so zura cerai. Börö me abe'e bakha dödö. Sebenarnya so masalah tola la'atulö'ö nasa. Lewat mengaku, saling mengaku, lewat mengampuni. Na börö wa'abe'e dödö zara fatandro abe'e högö samösa lö mengaku, lö mangatulö, lö mengalah, ya sudah, boleh. Tapi dengan catatan, na no fabali, böi sa ifuli göi mangowalu. Nah, haleluya. Haleluya. Nah, ini tidak boleh. Ya, tidak boleh. Ya, itu di dalam 1 Korintus, ya. Tidak boleh. Sohorö da'ö iŵa'ö ba zura Mateo faza si 19. Berbuat dosa berzina. Nah, ini di akhir zaman. Jangan katakan, "Wah, ahakhö dödöda, Om. Masih awuyu-wuyu nasa na no fabali khö ndrongania. Wah, masih deide ndraono nasa." Ya sudah, akhir usahaku. Na tola berdamai, mangatulö ya mangatulö. Na lö, na so khönia nono, i'usahakö, ibuabua'ö. Nah, begitu. Ini lah, aku tuh dah. Lö ya dongania, tuh ira matua da'ö. Ba, hana, i'usahakö khönia ira. Ya sudah, i'usahakö. Bisa. Bisa. Ma ha ira lawi zi tola bowi bobo ero. Hah? Lagi sekira-kira. Nera matua, tebai ifolakö wo'o börö ira matua ia. Tebai ibe susu, tebai ibe sun, tebai ibe bubur. Tebai ibersihkö zi ta'unu börö masih dei na salila usahakö. Ah, khö dödö dama ngowalu manö. So na matö dongania, so na tödö usahakö ira. Jangan, kalau masih hidup, tak boleh. Nah, tidak boleh. Ini yang seringkali diincar-incar orang. Ba zura Roma faza 7 atau tafaigi. Roma 7 ayat yang kedua. Roma 7 ayat yang kedua. Imane, ira alawe si no muhalö, ba no sa tefaböbö ba ndra matua, ba goroisa andrö. Ah, jadi sudah diikat. Na no mangowalu ndra alawe atau ira matua göi. No so ikatan sa'ae khö mbatönia. Götö wa'anau noso ndra matua. Jadi selama masih auri ndra matua, ira alawe da'ö masih so nasa ikatania khö ndrongania. Masih hidup. Masih so ikatan nasania. Masih so nasa. Ya, fatua auri ndra matua. Ah. Simanö na ira alawe, iwa mege, ya, ira alawe si no muhalö. Nah, so no tefaböbö ia ba ndra matua. Götö wa'anau noso ndra matua. Simanö göi ndra matua, na no göi so nihalönia ndra alawe, so göi wesunia ba da'ö selama wa'anau noso ndra alawe. Sama. Nah, bedanya, hai ira alawe, ya, khö ndra alawe bödö berlaku. Na ira matua kan bebas, tola-tola manö. Nah, bukan sama. Hai ira matua itu sama-sama ada ikatan. Nah, ada ikatan. Götö wa'anau noso. Ba na mate ndra matua, ba lö'ö sa'ae oroisa wamaböbö ya'ia khönia. Ah, itu sa'ae ikatania. Jadi tola ifuli möi nihalö. Na no mate ndra matua. Bögi dania mangandrö no curi, So'aya, ina lö mate ndra matua, waduh. Masih belum ngowalu. Ya, boy. Salah juga. Ya, salah juga. Ya, jangan juga begitu. Masih auri nasa berarti lö mangowalu. Ah, mangandrö ya. Ina mate So'aya. Tapi ya, udah enaknya. Ya, nggak boleh juga. Salah juga doa begitu. Alangkah lebih bagus na ifuli orudu mangatulö zui, berdamai zui. Haleluya. Nah, itu yang benar. Jangan dari hamba Tuhan. Dari hamba Tuhan, so zi no faudu ba rumah tangga. Wah, hamba Tuhan, ala apa cerai, oh. Situ bisa dalam itu. Ya, mau pergi mana, baik? Pergi dan beu. Ya, abu saya dulu dah. Jangan begitu. Kalau ada anggota keluarga kita begitu, kami saya di rono di sokong. Yeah, boy. Berdamai memang mangatulö. Ifuli sa'ae mangowalu. Ya, berzina. Tapi kata ayat itu, tobali labe'e töinia sohorö, hanya, labe'e töinia sohorö, na orudu ia ba ndra matua bö'ö. Fatua auri ndra matuania. Sohorö da'ö. Andrö lö latehegö khöda mamaekai rua, na rua ndronga, na tölu ndronga, na öfa ndronga, 10. Atau halö ba. Mau berapa pun, samösa satu. Abone samösa. Tidak boleh. Nah, ini berzina. Berzina. Pernah ada yang bertanya, "Habis ada, Om, si mane Yakobo?" Aku dong Yakobo. Hah? Salah. Aku dong Yakobo. Öfa. Rahela, Lea, darua, Jawuyura. Donga ba döi. Öfa. Habis itu lah, Om, da öfa. Ah, hana da öfa. Böi go'o Yakobo, lö ya'o ya öfa. Salomo go'o. Mau kata Salomo? 1000. Betul. Hana apo ya'o ya no taku-taku kula saya ha öfa. 1000 o'o khö Zalomo. Nah. Sapa banua? Dongania pada fefu. Betul. 1000. Ya ini kalau secara, itu secara rohani, so geluhnya secara rohani. Haleluya. Itu di Perjanjian Lama secara rohani. Ofeta ba Perjanjian Baru diperbaiki. Satu. Nah, begitu. Jangan dipilah-pilah. No tagu sena öfa, na ögo'u sibai khö Yakobo öfa. No tagu. Go'u khö Selomo, abölö oya ne döu. Nah, senang ndra'ugö, böi ha öfa. Ya, senang ndra'ugö 1000. So zohalöŵö ba danö, so zobegö manu, so zobegö bawi, so zokoba ninyo. Ha sabata mohalöŵö, awai fefu selesai. Oh, enak ndra'ugö, enak. Nah. Ya begitu, tapi secara rohani. Itu Salomo gambaran dari mempelai laki-laki. Salomo gambaran sangowalu ira matua, itu Yesus. Gambaran Yesus. Sedangkan 1000 ndrongania, nah, itu gambaran daripada jemaat yang banyak. Na tahalö göi secara jasmani göi. Nah, bisa kira-kira. Mangowalu manö samösa, samösa sekali mangowalu talifusö 20 juta. Nah, kali da'ö si mane khö Yakobo mekino. Jangan-jangan selesai lotere si oföna nai. Oh ya, le kedua, ketelu, keempat. Nah, itu. Ini dosa berzina, so horö da'a berzina. Nah, ba na mate ndra matua, aefa ia ba goroisa, tenga sa'ae sohorö ia na möi donga ndra matua bö'ö. Nah, jadi na no mate göi sa'ae fa samösa, cerai no mate, lö apa-apa sa'ae, hadia möi nihalö, hadia ifuli mangowalu, lö masalah. Duda atau janda. Haleluya. Nah, bisa mengerti ya? Nah, na lamane ia duda, berarti no mate ndra alawenia. Na lamane janda lakha mbanua, berarti no mate ndrongania ira matua. Na si cerai tenga nasa duda da'ö. Masih so ndrongania. Na cerai tenga nasa janda da'ö, tenga lakha mbanua da'ö. Masih so ndra matuania. Ah, begitu. Semoga kita bisa, ini yang ditinggalkan. Laroi ya, tinggalkan. Buah-buah situ, nah, daging. Daging manusia-manusia lama. Ada di dalam Kolose. Itu manusia baru itu bertobat, tinggalkan dosa. Bertobat, tinggalkan dosa. Kedua, nah, hana wa tola tesusugi? Si pertama mungkin syarat tesusugi ada bertobat, mate ba khö Zo'aya. Si mate ba khö Zo'aya bertobat. Apa daging-daging kamu atau daging saya tinggalkan sudah. Röi sa'ae, röi sa'ae. Buah-buah si tohöna, lepas. Masih ada merokok, tinggalkan, lepas. Na lö muröi da nasa dosa merokok, mabuk-mabuk, masih lö si maoso nasa da'ö, masih mate. Mate. Ko'o, ko'o. Dan na no lako'o iwa mege harus lasusugi. Na no lako'o manö lö lasusugi ya, lö benar göi. Lako'o lasusugi, mate lako'o lasusugi. Harus maoso. Haleluya. Nah, si mane labaya göi ita idanö mene lö. Na ohe ba idanö, lafaso ba wa'amate tumbu si bohou, lako'o. Na lako'o manö lö la'ohe yaŵa. Nggak bisa. Mate. Begitu. Lako'o harus bangkit. Artinya, la'akui horö mate, na uröi sa'ae ubato. Ya sudah. Ifuli bohou. Bedanya uakui So'aya, mate lako'o, ifuli ia zui, ya, tenga maoso do, obou, aböu. Na mate lako'o, ifuli maoso. Na lö laröi, mate lako'o, obou, aböu, dan lö maoso-maoso. Busuk, maulö-ulö sa'ae. Ah, maulö-ulö. Ah, maulö-ulö. Itu. Si mane, da wöni agulö-ulö. Obou la, si mane ita na mate kan? Ah, ulö-ulö sa'ae, ya ulö-ulö. Daging. Daging. Mangago. Geu da? Ah, tola obou da. Tapi ada moguna lasalut dengan ana'a. Lasalut dengan ana'a. Lö i'ago. Lö i'akifö-kifö. Ah, so iwö khönia dania da'ö karat, howu. Tapi moguna lafatörö ba galito. Ena'ö tetap bersih. Haleluya. Haleluya. Nah, begitu, semoga bisa mengerti. Ya, harus tinggalkan dosa. Apapun itu, dosa-dosa, wa'aurida yang lalu-lalu, tinggalkan. Kedua, pikul salib, Lukas 9:23. Pikul salib. Ini mate ba khö Zo'aya, eluahania ilu'i röfania. So pertobatan wamalalini era-era, memikul salib. Nah, Lukas 9:23, Lukas 9:23. Imane khöra fefu, Na so zedöna molo'ö ya'o, ya mu'ositengagö ia, ya molu'i röfania ero ma'ökhö. Ya mu'o'ö ndra'o. Nah, ini memikul salib artinya rela korban röfa, rela korban untuk khö Zo'aya. Rela berkorban. Rela berkorban untuk ba khö Zo'aya. Korban tenaga, korban waktu. Si mane ma'ökhö da? Nah, kita korban. Korban tenaga. Si mane ba na'u ba golö, korban tenaga. Na so hadia bersih ke gereja, korban tenaga. Korban waktu, korban ginötö, mita ibadah, takorbankö ginötöda wohalöŵö. Takorbankö da. Laua. Na mungkin mena contohnya si mena mamasi mena, takorbankö bua wakheda. Hala di susah kujili. Dikorbankan, itu salib, röfa. Itu salib, röfa. Itu salib itu pengorbanan, röfa da'ö pengorbanan. Ada korban. Takorbankö bua wakheda, mido ibadah lagi cucu aku sini, wena korban bua wakhegu, uri asliwi. Ah, itu pengorbanan. Haleluya. Haleluya. Ah, itu pengorbanan. Nah, harusnya mena mohalöŵö ita ma'ökhö, gajida ma'ökhö, contohnya 80.000. Korban matonga luo lö mohalöŵö. Hatö 40.000. Korban. Itu pengorbanan salib. Sakit bagi daging, afökhö ba daging memang. Capek, erege dödö. Itu juga pengorbanan. Yo tari balajar, harus ne iso ma'ala walu da, pokoknya erege dödö. Merase ohu zino. Korban tenaga. Pada sehili. Korban. Itu salib. Nah, memang secara resmi mate. Tapi fa'amate da'ö ba khö Zo'aya. Haleluya. Haleluya. Pengorbanan da'ö ba khö Zo'aya. Amin. Amin. Semoga bisa mengerti. Nah, semoga kita ini ada pengorbanan. Lukas 8 ayat 1 feta 3. Luka 8 1 feta 3. Ini pengorbanan. Korban harta mungkin bisa. Korban okhöta, korban uang untuk mendukung pekerjaan Tuhan. Halöŵö Zo'aya didukung. Mungkin so bangunan gereja kita dukung, kita korban, oh ya. Harusnya mena moguna khögu da mena untuk beli kasegu, ai, akhö luo li kasegu amigu da. Böi untuk ba khö Zo'aya, halöŵö Zo'aya. Bisa, harus korban. Igerak ke ita. Inae, so mena kerinduanku da, uli khögu da. Tapi no göi i'o do tu dagu bewa khö Zo'aya ua. Harus korban. Nah, itu Roma. Lukas 8, Luka 8, 1 feta 3. Aefa da'ö itörö mbanua sebua awö Zidaide mangombakha ia, wanuriagö turia banua Lowalangi andre Yesu, menginjil, mengajar, awönia zi 12, 12 nawönia. Ira nifahaö. Ba ira alawe ösa nifofanö bekhu, zi lö sökhi ba nifadöhö bekhu, nifadöhö fökhö. Jadi so göi ndra alawe zi fao awö Yesu andre, so ndra nifahaö. So göi ndra nifadöhö fökhö si mane Maria banua Magadala, saheta bekhu andrö si fitu. Jadi no döhö Maria andre Magadala. Yohana fo'omo Khuza andrö, jurutuli Herode, Susana ba tanö bö'ö, na ato zanolo ya'ira balazo. Ato zanolo ya'ira balazo. Kalau bahasa Indonesia itu lebih tepat, ya, melayani dengan kekayaan. Itu. Melayani rombongan itu dengan kekayaan mereka. Ini perempuan-perempuan dipakai Tuhan. Lewat harta mereka gokhötara, lewat kefe, lewat gokhöta, ifake ira So'aya untuk melayani. Uang juga dipakai untuk pelayanan. Mendukung halöŵö Zo'aya. Nah, semoga kita ini pengorbanan, harus korban. Nah, böi si mane Yuda, lö nasa korban, so niha si korban nasa fatahi-tahi. Nah, lö nasa korban Yuda, managö-nagö kefe nasa, lö ateli ibe'e. Managö na isowe. So niha si korban Maria ibe'e wanikha. Hana öbe'e ba khö Yesu do alimagö. Atau nasa be'e ba zinunga, kelihatan rohani bagus. Hadia manö ibadah-ibadah so ama, atau lö sanö babaya halöŵö mena. Sama. Hana kefe-kefe manö untuk pembangunan gereja. Atau lö mihalö proposal mena, oh, sudah bagus. Nah, itu sama. Hana harus korban? Hana harus ambil bagian? Hana harus telu macam ibadah, telu kali seminggu? Kenapa? Nah, itu pengorbanan. Niha-niha si lö pengertian si mane Yudas, beda oleh suama. Alimagu ana, ube wana sagahe Yesu. Fake manu idandö bibe manira. Ayo Yesu, halöŵö safuria wa da'a. Ba wama'anö fa'amategu sa'ae mifanandrö dania. Untuk menyambut kematian Yesus, dirempa-rempahi dia. Ya. Nah, banyak yang komentar, "Oh, kenapa harus begini? Hana harus korban? Kenapa harus?" Kalau kita tidak korban, belajar korban. Saling mengorbankan bedanya. Na lö omasi ita korban, saling takorbankan awöda mangawuli. Da'ö zalua. Harus belajar saling korban. Gembala harus korban, jemaat harus korban. Semua harus korban. Na lö korban, faoma takorbankan awöda. Na lö tabe'e rugi ita, berarti tatu na lö rugi andre, ya lö harenia. Bahkan ya lö harenia. Gembala, ya lö harenia ba jemaat. Hadia hareku no midu ba jemaat ada. Midu melayani hadia hareku, hadia keuntunganku. Jemaat gini semendo goi. Midu ibadah hadia keuntunganku. Rugi dong ai. Masing-masing ya lö keuntungannya. Na ube'e dania da, hadia keuntunganku, ai lö sa rugi. Akhirnya ya cibo mami ibu i, ufoko do ba zinga da'ö dania. Masing-masing ikorbankan. Akhirnya ya wi masuk na tolo wi khönia wi, masuk khögu ba da'a, khögu, alö ma'ifu. Saling merugikan, saling mengorbankan. Harus saling korban, masing-masing. Ambil bagian korban, lau akha ya'o zi korban, akha ya'o zi korban. Abölö enak merasa da'ö. Coba na so halöŵö tö. Itu coba lö bagi rai. Hau babahe bale, ayo, hau babahe. Bisa. Ami merasa da'ö. Imane, weh, ayo manö. Daripada foma faturu-turu, babaya da'ö. Babaya da'ö. Imane so, babaya da'ö. Itu coba lö ami kira-kira sunia. Hah? Fagölö-gölö. Itu coba lö enak. Nah, misalnya so halöŵö contohnya, contoh ya, wamuzini gereja contohnya. Ah, yuk muzini khöda. Ayo muzini, no, no, maka bonggi muzini. Foma faturu. Itu coba lö ami mane. Ai, khögu hau muzini, bile khögu kecoi. Hau muzini, hau muzini. Ai, bile, mas, ayo. Itu coba lö enak rasa kira-kira. Jangan faturu-turu. Nah, hana gara-gara korban, mengorbankan dania nawönia. Ya, ba halöŵö Zo'aya ba bangunan gereja mungkin so nibangun. Ai, ya, he, manö wi. Nah, abölö dugu satu le. Nah, aduh, satu. Harus korban, ambil bagian. Soal ebua ide-ide pengorbanan da sesuai dengan kemampuan nibe'e Lowalangi. Haleluya. Tebai menuntut ita. Kabölö foma kabera pun na ia dai fabö'ö wa'abölö. Wa'abölögu fabö'ö wa'abölö Bapa Mami. Fabö'ö wa'abölö Ba Jeffrey. Fabö'ö wa'abölöda masing-masing. So zi tola monoro 20 kilo. Mungkin na, mungkin si mane pamurni mena mungkin yonoro zi 50 kilo sekali pakai yang wah, wah. Au, anu. Bisa, contohnya. Lain si mane orang tua mena. Ah, futa-futa mena bisa, apa lile mau Jawa nih? Bisa. Ya, tidak boleh dipaksa. Sesuai dengan wa'abölö masing-masing, sesuai dengan kemampuan masing-masing, sesuai kesanggupan masing-masing. Itu salib. Itu salib. Na lafagölö si manö, makanya ba jemaat, na so pengorbanan, kita biasakan kalau bisa, böi labagi rata. Nah, kecuali ada hal-hal tertentu. Ya, tapi jangan dibagi rata. Misalnya, tabagi rata ya, 100.000 samösa. So zi sagu ba da'ö, so göi zi lö'ö. Tola sa so zi sagu, börö ifaso manö, börö wa'aila. Bisa, sagu sa. Labagi rata sagu. Nah, makanya göi harus disampaikan sesuai dengan kemampuan. Dan harus juga tahu diri. Bedanya, sesuai dengan kemampuan, gimana göi hauga. Ya. Memang betul-betul sesuai dengan kemampuan berapa. Nah, beda rugi kemampuan dah, ya sudah, berhabis. Berarti tahu noro, berarti tahu halögö göi, si tebai tahu halögö göi. Sesuai dengan fa'abölö. Nah, masih mampu nasa, silakan. Itu salib. Mate mungkin, mate soya. Hana manö halöŵöda, apa ini furöfa ndra'odo sa'ae. Ba halöŵöda. Mungkin ibadah itu termasuk salah satu salib. Dah, marasi dosa ibadah di telu kali seminggu, apa ini furu saya? Lö sa'e oya waktugu mohalö. Nah, tapi tidak apa-apa. Mate dania da'ö, itu kematian dalam Tuhan, mate ba khö Zo'aya, ada salib. Haleluya. Semoga kita bisa mengerti. Itu yang kedua. Tiga. Mati syahid. Nah, mati syahid. Kisah Rasul 7, halöŵö zinenge 7. Mati syahid. Mati syahid andre, mati börö wolo'ö khö Zo'aya, labunu ia, börö i'olembai Yesu betul. Itu mati syahid. Halöŵö zinenge 7 seperti Stefanus. Kisah Rasul 7:56. Kisah Rasul 7:56. Halöŵö zinenge 7:56. Mati syahid. Ah, mati syahid. 7:56, 60. Halöŵö zinenge 7, Kisah Rasul 7:56 sampai yang ke-60. Mane? Imane, "Hiza teboka zorugo, u'ila ba so ba gambölö Lowalangi Nono Niha, Stefano da'a. Ba mu'ao ira," jadi lö senang ira khö Stefano andre. Ah, mu'ao ira ebua lira, laduhö dögi dalingara, lahurufai ia, ha sara dödöra, ba latuli'ö baero mbanua. Ah, lalulugö Stefano, latebu kara. Nah, ini mati syahid. Tetap ba khö Yesu. Akhirnya latebu dengan kara, lalulugö baero, laluni dengan kara. Ba si so ba mbörö andrö, ba labe'e samaigi-maigi nukhara nono matua sotöi Saulo, so Zaulo ba ginötö da'ö. Ba latebu kara Zitefano, mangandrö ia imane, "He Yesu, So'aya, tema nosogu." Ibalöduhini tou danö mu'ao ia ebua linia, "He So'aya, be'e aefa khöra horö andre." Aefa iŵa'ö da'ö ba aetu noso. Ah, aetu, aefa da'ö mate, sudah selesai. Ini mati syahid. Oya zolohi. Ini mati syahid. Dituduh. Latuduh Stefano. La'aniaya, lafakao. Ah, sampai latebu kara mate. Ini alua wolohi. Ah, oh ya, mungkin zolohi-lohi ya'ita göi. Proses ena'ö alio mate da'ö. Terutama mate dagingda. Na oya zolohi-lohi ya'ita, ena'ö alio mate dagingda. Haleluya. La'ila, apakah sudah ada buah-buah pertobatan? Sabar malö. Na oya zolohi, saya juga diingatkan. Diuji kesabaran, mungkin oya zotarawais ya'ita, zogadu-gadu ya'ita. Zaman ini tuh diuji. Sabar malö. Semakin oya ujian, ena'ö alio naik kelas. Nah, me gara-gara masalah, ini masih sabar sih, ya, na lö masalah sabar. Betul ya? Na lö lalele-lele sabar, ya kan? Sabar. Nah, na so gefe, u'ila, oh, so gefe, so gefe, sabar. Coba na fafefe ina dong, ina ya bisa gefe, da bisa cukuna da. Tapi na mo so pagi-pagi ina ya bisa da ba so ama. Nah. Manga zidani ba zelalu ba, ina bisa mana ya di bale so ama. Mörö zidani ba zi bongi, ina bisa da ba so ama. Nah, bisa tola sabar kira-kira? Mungkin mama tola ita, mahemolu zi terulang sebenarnya 2 hari, seminggu. Nah, bisa tola sabar? Ujian. Ena'ö oroma, daging ini sudah mati apa belum? Itu ujian, mati syahid. Dilempar oya zolohi. Ada masalah-masalah. Ya, habis ita ba ginötö oya zolohi. Oya masalah-masalah. Kita difitnah, labe zi tenga horöda. Nah, kita diejek, latekan ita, lasisikö ita. So benar, talafu benar, talafu benar. Mungkin sekali dua kali bisa tahan. Manusia begitu. Sekali dua kali tahan, telu kali tahan, dua kali tahan. Na lafadanö lama-kelamaan, na lö taroma li mane, ah, bisa sibai le. Oh, ba lö mai-mai doi. Na lö lafucucu khöma de ba lö. Nah, itu masih daging. Oroma geunia. Abo'a gana'a. Ah, kelihatan dagingnya. Sampai disalut emas. Tidak kelihatan. Bagaimana sikap kita? Bagaimana sikap? Bisa aja lewat istri, lewat anak-anak, suami, Lewat awöda wohalöŵö. Saja farisa-risa, farisa-risa. Ya, ada kalanya so ginötönia do kala ita lö. Ai ita nirisa. Na mungkin selama da tarisa-risa nawöda oyo wiso, möi idanö hörö, ni bisa tarisa. Nah, na suatu waktu dania ita gini baya göi larisa, habis tola kita tahan dulu dah sabar. Atau kalua si tohöna, buah-buah si tohöna. Nah, begitu, diuji semuanya. Mungkin ha main-main, ha bercanda-bercanda. Lewat awöda si fahuhu, ada tekanan-tekanan. Sekarang mungkin lö lafakao ita secara jasmani, talifusö. Lö lasiksa. Na si mane sifat Stefano andre, bisa secara boto, halungi fomakara. Mungkin ya ada lah, di nasa so halungi ita kara. Kalau dulu di tempat pelayanan kami dulu ada, sebelum tahun-tahun berapa itu? Tahun 2000-an masih ya. 2000, masih lewat 2010. Nah, ibadah niha masih lahalungi ba gereja bakha. Itulah bisa kedua badan pernah. Dulu masih hino-hino perapu lawa'ö. Ba ada ba gereja. Sampai di tempat itu dulu sekitar tahun sebelum 2005, sebelum ceheu, ibadah pun niha la'ohe bakha doho ba gereja ibadah. La'ohe pele bagari. La'ohe nono roso. Börö atau pengacau, lakadu ibadah lahalungi kara. Ada. Pernah ada pendeta bersaksi Natal ira, lahalu kara lahalungi seng gereja, lahalungi gereja bakha. Oh ya gangguan. Kita masih aman-aman ya, puji Tuhan, wah. Ya. Sekalipun tempo hari beberapa waktu yang lalu so ma'ifu goncangan, tapi sudah Tuhan tolong. Ujian semua. Ketika ada ujian, habis ita. Bagaimana? Si mane Stefano. Si mane Stefano, pada ituhi danö, berlutut. Mangandrö. Böi lahalungi kara gereja, tahalö gare tahalungi göi. Jangan. Ah, jangan. Stefano ini contohnya, berlutut berdoa. So serangan-serangan moroi baero, serangan dari luar, oya ancaman, oya gameta'uö. Dia hanya berlutut mangandrö. Berdoa. Ah, berlutut berdoa. Da'ö guna mangandrö ita tanö we andre, sore da kita berlutut berdoa. Menghadapi ancaman masalah dari luar, oya zolohi, berlutut berdoa. Moguna mangandrö. Haleluya. Ha samösa Stefano talifusö, ha da'ö zohalunia kara. Ötiba. Oh, le dogo, ini kasile. Ah, lö kenal saya tiba lo masih dulu kenal do. Ah, bisa. Oh ya, kiri kanan dari muka belakang, halungi fomakara. Sampai mati. Mati. Nah, itu masalah-masalah, sobada, sobada, banyak sekali. Dihantam. Göna ba aurida andre. Di mana kemampuan kita? Bagi itu oya zolohi fa'aurida. Oya beban, tohawia khöda. Oya noro, tohawia ba galisida, ba dödöda, ba wangira-ngira dina habis. Abua, afökhö. So wehede niha inae. Ada ancaman lafeta'u ita, la'o'aya ita, sakit bagi daging. Itu sekarang. Amaedola lahaluni ita dengan kara. Nah, coba khöda wehede. Itu lahaluni dengan kara. Rohani, ina, afökhö dödöda sakit. Habis ita menghadapi da'ö. Dan hati-hati. Na niha bö'ö zohaluni mena, mungkin masih tola, hana si main da'ö. Lah, na niha sahatö khöda zohalunia ita mena kira-kira. Homa awöda fa'igi-igi khöda. Ihaluni te. Bagaimana? Soro yomoda. Talifusöda. Ihalumani sehila wiati bale. Hana wa iwowe hede dö. Hana wa ihaluni ndra'o. So haluni da'a talifusö ira ere da'e imam-imam. So halöŵö ba gereja. Labunu Stefano. Tola manö foma talifusö isara laba mamati. Bisa. Bisa. Kita bagaimana menghadapi? Tinggal berlutut si mane Stefano. Berlutut. Berdoa. Itu kena berdoa sore ini. Ya, oya tekanan, oya nihadapi dah, bisa dah, bisa dah. Ya, tinggal berlutut berdoa. Haleluya. Haleluya. Ya, tinggal berlutut, nggak bisa lagi apa-apa. Atau mungkin, ayo, belum mulai bisa. Mau ke mana pun dikejar. Sudah, tinggal berlutut, berdoa. Ya, he So'aya tema nosoku. Serahkö fefu khö Zo'aya. Noso. Soal hidup, soal mati, urusan Tuhan. Utou'ö khö fefu So'aya. Termasuk nosogu andre. Noso manö itou'ö. Tou'ö, wa'auri utou'ö khö So'aya. Apalagi mungkin, So'aya, fo'omo andre utou'ö khö So'aya. Iraonogu andre utou'ö khö So'aya. Usahagu andre utou'ö khö So'aya. Lajagu andre utou'ö khö So'aya. Hafeagu andre utou'ö khö So'aya. Kabuladagu andre utou'ö khö So'aya. Tou'ö. Nah, itu dalam doa penyembahan. Emaligu andre So'aya utou'ö khöu. Tebai ulaŵa. Tebai ufabu'a. Ufabu'a pun lö eluaha. Hai tugu emosi. Tou'ö khö Lowalangi. Akha Lowalangi zoselesaikö mafe. Haleluya. Haleluya. Itu sudah. Utou'ö khöu. Nosonia manö itou'ö. Apalagi yang lain-lain si gede-gede dah sudah serahkan semua. Sore ini juga kita serahkan. Ada beban-beban mungkin selama dah tertekan abua taraso ina abua sibai. Serahkan. Haleluya. Haleluya. Menyembah. Tidak ada kemampuan apa-apa. Nah, kalau sudah menyembah, hasilnya kita lihat dalam Halöŵö Zinungi faza si pada Kisah Rasul 6 ayat 12. Da'a tanda-tandania, hasilnia, buktinia na no taserahkö khö Yesu. Nah, da'a buktinia. Tatou'ö. Mungkin so wökhö, tou'ö. Utou'ö khö So'aya. Utou'ö khö. Tebai sa'ae. Udah, serahkan sama Tuhan. Halöŵö Zinungi 6, Kisah Rasul 6 ayat 12. Ba la'ohe niha sato awö zatua awö zangila amakhoita, maoso ira lasöbi da'ionia, la'ohe ba rafe sebua. La'ohe ba rafe Zitefano, ba la'asogö zi so ba mbörö sofaya. La'alui zi falimo da'a, laböbögö zi lö duhu. Sanguma'ö, lö ibatobato niha andre wangosiwawöi naha ni'amoni'ö andrö awö goroisa. Lafitnah. Oh, niha da'a begini begitu si menaga muatania. Laböbögö zi tenga oya weya-weya niha. Laceritakan ita moroi furi, begini begitu, begini begitu. Padahal si tenga-tenga ya'ia. Ba weya-weya niha. Hewisa wahadapi da'ö? Tafakaresi. Nggak bisa. Nah, ini. No marongo me iŵa'ö, idudugö dania naha andrö Yesu andrö banua Nazareta, ba iwu'ai dania huku andrö nibe'e Moze khöda. Ba lanehegö ia dozi si dadao ba rafe sebua, ba hulö mbawa mala'ika mbawania wamaigi ira. Hulö mbawa mala'ika. Bercahaya. Nah, hulö mbawa mala'ika andre tafaigi. Si mane mala'ika, tampilan me sudu mala'ika solohe duria. Terang muhaga mbawania. Nah, misugöi mala'ika si mibale watö Yesu, terang bersinar, muhaga. Nah, itu bercahaya. Da'ö nilau mbawa mala'ika, bercahaya muhaga. Sekalipun mungkin i'ila-ila imane mate sa'ae ndraono andre. Lagohi sa'ae ndraono andre. Lahaluli kara ndraono andre. Tapi wajahnya tetap bercahaya. Bercahaya, muhaga mbawa. Artinya, fefu noro da'ö, fefu beban da'ö, lö i'ohe terganggu ba aurida. Haleluya. Haleluya. Tetap bercahaya. Ba wa'abu dödö pun bisa tersenyum. Hana wa tola ma'igi ita oya wehedenia, ah, la wala apa-apa. Lö aukhu lo. Wah. Mufönu ita. Tarongo da'ö, wah, wala si menau. Sampai musibu mungkin. Tahoyono, wah, bisa sibai. Itu mau tarugi. Nah, tapi kalau ada masalah, oh ya. Haleluya. Laŵa So'aya, bologö dödö So'aya. Lö i'ila ba lö mi'owa niadö. Ebolo dödö. Lö fa'aboto ba dödö. Beban-beban, di tengah beban-beban yang besar, di tengah kesulitan ekonomi, di tengah-tengah penyakit. Haleluya, saohagölö So'aya. Tidak dipengaruhi. Nah, ini wajah bercahaya. Diubah labohoni. Nah, di tengah kegoncangan hari-hari da'a menghadapi COVID-19, kita jemaat, Tetap berdoa menyembah, berlutut. Kita tidak mampu. Goncang ekonomi, berlutut. Kita gunakan kesempatan berlutut, ya, berdoa. Untuk fefu. Ya, Tuhan memberkati kita. Kita datang berlutut, kita menaikkan satu pujian kepada Tuhan. Untuk odo khö Yesu. Boto masuk. Kita pergunakan waktu yang ada untuk bisa berdoa. Untuk odo khö Yesu. Boto masuk. Kita yang akan berlutut, datang ke bidang yang kita isi. Aku memanö aurido. Aku manö aurido, aku memanö ndra'o, boto nosogu, boto nosogu. Bapa aurigu. Bapa, utodo khö Yesu. Haleluya. Coba kita ulang, kita ganti kuncinya dulu. Utodo khö Yesu. Utodo khö Yesu. Aku memanö aurido. Aku memanö aurido, aku memanö ndra'o, boto nosogu, boto nosogu. Bapa aurigu, utodo khö Yesu, maka kor denganku, kor denganku. To'ö khönia, serahkan kepada Tuhan. To'ö khöu So'aya, botogu, nosogu, iraonogu, usahagu So'aya, halöŵögu So'aya. Sekali lagi, lebih sungguh-sungguh denganku. Sekali lagi denganku. Mungkin tebai mampu, si mane di depan, tebai ilawa. Awai sa'ae So'aya, lahalungi sa'ae. Lö dayogu So'aya. Serahkan. Biar Tuhan yang tolong. Haleluya. Pasti diangkat, pasti diangkat. Kita menyembah Dia. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Kami tidak mampu, Tuhan. Kami tidak mampu, Tuhan. Oh, haleluya. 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 Yesus. Yesus. Haleluya. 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 Kuatkan Tuhan, kuatkan semua, ubahkan semua Tuhan. Semua bisa bercahaya Tuhan. Haleluya. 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 Haleluya, Yesus. Haleluya. Oh, Yesus. Yesus. Haleluya. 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 Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Yesus, hanya menyembah Tuhan, Kau tolong gembalakan semua, ya Yesus. Yesus, tolong semua, ya Yesus. Haleluya. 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 Hanya menyembah. Hanya menyembah Tuhan. Haleluya. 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 Yesus. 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 Hanya menyembah. Yesus. Hanya menyembah Kau, Yesusku. Oh, Yesus, Yesus. Haleluya, haleluya. Gembalakan semuanya, Tuhan. Haleluya. Kami serahkan semua dalam tangan-Mu, Tuhan. Haleluya, haleluya, Yesus, Engkau tahu kemampuan kami, Tuhan. Kami tidak ada apa-apanya, Tuhan. Kami tidak ada apa-apanya, Tuhan. Oh, Yesus, haleluya. Haleluya. Oh, Yesus, Yesus, haleluya. Haleluya, Yesus, hanya menyembah. Haleluya, hanya menyembah. Oh, Yesus, haleluya, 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 hanya menyembah Yesus. Haleluya. Kami tidak mampu, Tuhan. Engkau angkat semuanya, Tuhan. Öfazaŵa mafefu, So'aya. Mungkin dalam pengalaman kematian hari-hari ini, Tuhan. Oh, Yesus, Engkau angkat semuanya, bangkitkan, angkat semuanya, Tuhan. Mungkin menghadapi kematian-kematian, Tuhan. Falukha lala wa'amate, So'aya, oh, Engkau tolong, Tuhan. Oya wa'abu dödö, oya röfa, So'aya, oh, tolong semuanya, Tuhan. Engkau angkat, Tuhan. Haleluya. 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 Yesus. Gembala khömi So'aya. Gembala khömi So'aya Yesus. Mohon belas kasih-Mu, mohon kasih sayang-Mu, Tuhan. Mohon kemurahan Tuhan, semacam, haleluya. Haleluya, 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 Yesus. Haleluya. Oh, Yesusku, Yesusku, Yesusku. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, hanya menyembah Yesus. Haleluya, haleluya. Hamba-Mu tidak mampu, kami tidak mampu, Tuhan. Kami tidak kuat, Tuhan. Kau yang tolong semuanya, Kau yang kuatkan semuanya, Tuhan. Mohon belas kasih. Oh, kasih sayang-Mu, Tuhan, kemurahan kebaikan-Mu. Haleluya, haleluya, Yesus, haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Oh, So'aya Tuhan, Engkau sebanyak kami, So'aya. Mohon belas kasih-Mu, Tuhan. Haleluya. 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 Yesus, Yesus. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya, Yesus. Haleluya. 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 Kuatkan Tuhan, hanya berserah kepada-Mu. Hanya berserah kepada-Mu dan Tuhan, Tuhan Tuhan. Oh, Yesus, Engkau berkemurahan, Engkau berbelas kasih semuanya. Terima kasih, Tuhan. Haleluya. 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 Haleluya, Yesus, saya menyembah. Saya menyembah. Hanya menyembah. Hanya menyembah, Yesus. Haleluya. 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 Oh, Yesus, haleluya. Haleluya. Oh, Yesus. Oh, Yesus. Haleluya. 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 Oh, Yesus. Haleluya. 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 Oh, Yesus. Oh, Yesus. Oh, belas kasih. Kasih sayang-Mu, Tuhan, kemurahan-Mu, mohon kebaikan-Mu, Tuhan. Oh, mohon anugerah-Mu, tolong gembalakan semuanya. Engkau gembalakan semuanya, Yesus. Haleluya. Oh, Yesusku, hanya menyembah, hanya menyembah. Oh, Yesus, mohon kasih sayang-Mu, mohon kasih setia-Mu, Tuhan. Haleluya, kuatkan semuanya, Tuhan. Tuhan, dan semuanya, Tuhan, kami tidak mampu, Tuhan. Engkau mampukan kami. Engkau tolong semuanya. Engkau tolong Tuhan Yesus, Yesus. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. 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 Gogohe dangagu Eheha, ero ma'ökhö. Tebai mofanö, tebai mofanö ha ya'o. Lö Eheha. Ohe ndra'odo ba wanörö lala wa'atulö. Ena'ö lö elulu ndra'o ba wanörö alamö. Kembali kita lakukan dari awal. Undang ita, kata lamu si maaf, Gogohe dangagu Eheha. Gogohe dangagu Eheha. Kita bangkit berdiri semuanya. Ero ma'ökhö, tebai mofanö, tebai mofanö ha ya'o. Lö Eheha. Ohe ndra'odo. Ohe ndra'odo ba wanörö lala wa'atulö. Ena'ö lö elulu, ena'ö lö elulu ndra'o ba wanörö alamö. Haleluya, Yesus. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Engkau tolong semuanya. Haleluya. Hanya menyembah Engkau. Tuhan, tolong kami semuanya, Tuhan. Seluruh sidang jemaat, pegang tangan kami. Peluk kami, Tuhan, dan Engkau menyelesaikan masalah kami. Engkau menghapus air mata kami. Apa pun keadaan kami, Tuhan, tolong kami yang letih lesu, beban berat, tidak punya kekuatan apa-apa. Tuhan, tolong beri kelegaan. Beri, Tuhan, haleluya, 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 damai sejahtera dari Tuhan. Tuhan, tolong Bapak Mama Meri sekeluarga, Engkau gembalakan keluarga mereka, tolong juga berikan roh takut akan Tuhan, semakin setia mengasihi Tuhan, Engkau bahkan jaga lindungi semuanya. Baik Bapak Mama Murni sekeluarga, Engkau tolong jaga lindungi gembalakan. Mohon belas kasih Tuhan, Tuhan tolong senantiasa, haleluya, semakin sungguh-sungguh mengasihi Tuhan. Baik juga keluarga Ibunda Putri, Engkau tolong juga, tolong mohon kemurahan-Mu jamah Tuhan. Haleluya, biarlah kasih setia Tuhan mengalir dalam kehidupan mereka. Keluarga juga Ama Ina Obo, Engkau berkati juga, tolong Tuhan. Haleluya, bagaimana ibadah mereka, biarlah Tuhan yang mengarahkan, menuntun semuanya. Tidak terhilang Tuhan, tetap sungguh-sungguh mengasihi Tuhan senantiasa. Baik juga keluarga Ibu Ina Vivi, Engkau tolong nikah mereka, Engkau persatukan. Mohon belas kasih Tuhan, anak-anaknya berkati, jaga lindungi semuanya. Keluarga Bapak Ama Jeffrey, Engkau tolong juga gembalakan Tuhan, mohon belas kasih-Mu. Haleluya, keluarga mereka, nikah mereka, usaha mereka, Tuhan campur tangan sertai semuanya. Engkau jaga, Engkau lindungi, semakin mengasihi Tuhan. Haleluya. Baik juga Ibu Ina Suri sekeluarga, Ibu Ina Nurul, Tuhan tolong juga gembalakan semuanya. Mohon belas kasih-Mu, ada uluran tangan-Mu, kasih sayang-Mu, kasih setia-Mu menolong Tuhan, beri kekuatan jasmani rohani, Engkau tolong senantiasa. Baik juga keluarga Bapak Ama Julfan, Engkau tolong gembalakan semuanya. Mohon belas kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya Tuhan, semakin sungguh-sungguh mengasihi Engkau. Baik juga keluarga Lestari, Engkau tolong orang tuanya Bina Gamara, Engkau tolong gembalakan Tuhan. Oh Yesus, bawa dalam penggembalaan. Haleluya. Jamah Tuhan, lembutkan hati, kembalikan kepada-Mu. Baik juga keluarga Ama Ina Revo, Tuhan, tolong ampuni semua kelemahan. Mohon belas kasih Tuhan, ingatkan mereka untuk bisa tetap beribadah, melayani Tuhan, mengasihi Tuhan. Baik keluarga Ama Ina Arka, Engkau tolong juga Tuhan, apa pun keadaan mereka, ampuni Tuhan. Haleluya, semua kekurangan. Oh, dalam penggembalaan Engkau tolong semuanya Tuhan. Keluarga Ama Ina Ferdin juga, Engkau tolong Ibu Ina Gayusu, Engkau tolong beri kekuatan jasmani Tuhan, rohani terutama. Engkau berkati jasmani rohani, Engkau pakai semuanya Tuhan dalam pembangunan tubuh Kristus yang sempurna. Mohon belas kasih Tuhan, bukakan firman-Mu bagi kami semuanya. Baik keluarga Ibu Ina Nusa, Engkau tolong juga anak-anaknya juga, berkati usahanya, tolong semuanya Tuhan, ampuni kekurangan kelemahan. Biarlah Tuhan yang campur tangan dalam hidup mereka, nikah mereka. Saudari Moni juga Engkau tolong juga Tuhan, beri kekuatan kesehatan, tetap mengasihi Tuhan, setia berkobar-kobar sampai garis akhir. Haleluya, haleluya, bisa menjadi saksi-Mu di mana pun Engkau berkati, jaga, lindungi. Baik juga keluarga Ama Ina David juga Engkau tolong juga Tuhan. Mohon belas kasih Tuhan. Engkau gembalakan semuanya, seluruh sidang jemaat-Mu. Ya, gue tolong roh So'aya. Haleluya, keluarga Ama Ina Lira juga Engkau tolong juga Tuhan. Ampuni semua kekurangan Tuhan. Engkau menginsafkan mereka Tuhan. Haleluya. Firman-Mu mengerjakan mereka semuanya Tuhan. Haleluya, berbalik kepada-Mu mengasihi Tuhan. Demikian juga Tuhan, haleluya, keluarga Ibu Ina Feli, Engkau tolong juga. Ama Feli sekeluarga, anak-anaknya Engkau berkati juga di mana pun berada, jaga lindungi seluruh sidang jemaat-Mu, Engkau tolong, mohon belas kasih-Mu. Baik keluarga saudari Lai juga, keluarga Ibu Ina Rama juga Engkau tolong berkati juga, jaga lindungi. Mohon belas kasih Tuhan, Engkau mengulurkan tangan-Mu, tangan yang penuh belas kasih untuk menolong, beri kekuatan kepada Ibu Ina Rama juga, Lai juga Tuhan, untuk masa depannya Tuhan tolong juga masa depan indah, masa depan yang mengasihi Tuhan senantiasa berikan. Haleluya, pembukaan rahasia firman-Mu. Haleluya. Baik juga saudari Mini juga Engkau tolong juga, sekeluarga juga. Baik, haleluya, haleluya, orang tuanya, baik juga Tuhan, saudaranya berkati juga, satukan dalam pengajaran yang benar. Mohon belas kasih Tuhan, gembalakan Tuhan, haleluya, semakin sungguh-sungguh mengasihi Tuhan, sampai haleluya, bisa dipersiapkan menjadi mempelai-Mu. Tolong juga abamu sekeluarga, orang tua di Gida, Engkau tolong beri kekuatan kesehatan, baik Bapak Mama Engkau tolong juga, jaga lindungi senantiasa, peliharakan segala kebutuhan, biarlah Tuhan cukupkan. Buka jalan dalam setiap pergumulan kami. Semuanya kami serahkan dalam tangan-Mu. Mato ba dangama, sidang jemaat-Mu juga di mana pun berada, yang sudah letih lesu beban berat, Tuhan tolong beri kelegaan, enak, ringan, damai, semuanya. Haleluya, bisa tetap setia beribadah melayani kepada Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Baik pemerintah kami Indonesia, negara Indonesia, mato ba dangama, Engkau berikan hikmat, jaga lindungi dalam Tuhan menjalankan roda pemerintahan menghadapi krisis hari-hari da'a. Engkau tuntun semuanya, berikan hikmat dari surga. Biarlah tangan kasih setia Tuhan yang menolong. Haleluya. Sehingga kami seluruh anak-anak-Mu, sidang jemaat-Mu, haleluya, di mana pun berada orang-orang percaya, bisa tetap beribadah melayani kepada Tuhan. Haleluya. Jaga lindungi Tuhan. Para pelayan-pelayan-Mu yang sudah Engkau percayakan di tempat ini, tolong Tuhan ampuni semua kekurangan. Haleluya, masih banyak keterbatasan. Biarlah hari-hari yang akan datang semakin mengasihi Tuhan. Tambah-tambahkan karunia. Biarlah pekerjaan Tuhan di tempat ini semakin besar. Banyak jiwa dibawa di hadapan Tuhan, dimenangkan. Haleluya, menjadi kesaksian senantiasa. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih. Haleluya. Yang sakit Tuhan tolong, baik Ibu Ina Nuru, Kau jamah sembuhkan, Ibu Ina Mary, sembuhkan juga, baik Ibu Ina Gayusu, sembuhkan, tolong jamah saudari Moni, Engkau tolong juga, yang lain-lain juga Tuhan, haleluya, Engkau tolong baik juga, haleluya, Ota juga, anak daripada Ibu Ina Rama juga yang sakit, Engkau tolong juga, haleluya, segala sakit penyakit, haleluya, Ibu Ina Revo juga, Engkau tolong segala sakit penyakit wekhe dalam bentuk apa pun yang mengganggu tubuh kesehatan. Kami usir, kami tolak dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Ibu Ina Nuru, Tuhan tolong juga sembuhkan penyakitnya, pulihkan hari yang akan datang bisa beribadah melayani kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan, ini doa kami, kerinduan kami sepenuhnya kami serahkan dalam tangan Tuhan. Terima kasih. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan berdoa kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Silakan duduk, ini terus. Kita akan mengumpulkan persembahan kepada Tuhan. Kita akan menaikkan satu pujian kepada Tuhan dari nyanyian tambahan. Ta'ila judulnya Allah Bangkit, Berseraklah Musuhnya. Allah Bangkit, Berseraklah Musuhnya. Ya. Kalau begitu, kita menyanyi Jangan Lelah Bekerja di Ladangnya Tuhan. Bisa? Nah, oke. Jangan Lelah Bekerja. Oke. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus, Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar, yang mengajar dan menopang, tiada lelah, tiada lelah bekerja bersamamu, bekerja bersamamu, Tuhan yang selalu mencukupkan, yang selalu mencukupkan akan segalanya. Tur, ratakan tanah bergelombang. Ratakan tanah bergelombang. Timbunlah tanah yang berlubang. Timbunlah tanah yang berlubang. Menjadi siap dibangun. Menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah, ratakan tanah bergelombang. Timbunlah tanah, timbunlah tanah yang berlubang. Menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Langsung Yesus, haleluya. Pengumuman ibadah hari Kamis, ba zi 4 sore ibadah pendalaman Alkitab, ibadah perjamuan suci. Jolohe pujian dari Bapak Ahmad Murni, kemudian musik Saudari Ida, kemudian pelayan kolekte Ibu Ina Seri, dan juga Saudari Moni. Baik, itu saja pengumuman. Tuhan memberkati kita semua. Kita selesaikan ibadah dan tolong sudah kita bangkit berdiri. Terima kasih Tuhan, Engkau sudah menolong kami dalam ibadah kami, pelayanan semuanya. Para pelayan-pelayan hari Kamis Engkau persiapkan, baik pujian, musik, baik firman-Mu, sehingga semua menjadi kemuliaan nama Tuhan. Tolong kami gembalakan, mohon kemurahan Tuhan. Tolong semuanya, ulurkan tangan-Mu yang penuh kasih bagi kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Haleluya. Segala pengorbanan sidang jemaat, korban waktu, tenaga, materi, uang, perasaan, apa pun Tuhan. Mungkin menghadapi kematian hari-hari ini, pengalaman kematian, menghadapi krisis goncangan, biarlah Tuhan tolong, Tuhan angkat semua, bangkit, diangkat semua, dipulihkan kembali oleh Tuhan. Terima kasih. Balik-balik ke bicara itu, ya guna pun mengabuli dengan selamat, dengan penuh sukacita. Sidang jemaat masih begitu ayat, dah kata mau. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita. I'otarai da'a, irugi zi lö aetu. Maranatha, mangawuli ya sumai dua kali. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, haleluya. Amin. Selamat sore, Tuhan memberkati kita semuanya. Kirain kali dua. Ya, lau rumah sakit ba corona. Bandara direncana lagi dulu. Rencana lagi dulu bandara. Mau yuk dulu. Pelabuhan dulu, dokter. Masih ada bandara di Anyola dulu. No sampai ke gubernur. Na pelabuhan asal masih ada ini sampai. Sudah lanjut pelabuhan, paling tidak ini lebih lewat penumpang. Ah, dari tetap jalan, sa. Tetap jalan sebagai barang. Barang. Ya, iya, iya, so, karena sampai sa supir jauh, ya. Padahal lawas nih, dia sembarang. Iya. Sembarang supirnya harus supir si menetap naik. Supir da'ö, supir si terdaftar ba pelabuhan, so. Ya, kan? Ya. Jadi, na sampai na masuk, na supir sampai na masuk, lah, lah, jelas, ya. Langsung. Sebetulnya kan, ya, itu sebetulnya, ayo sekali, jadi, wajib da'ö diterima. Itu pun ya, so diterima lah, cek masa.